Şöyle kapımı bekleyen. Şerefsiz lokum. Lan sabah ezanında size mama verdim lan. Sabah ezanında verdim ama. Ha? Artiste bak. Nereye geleyim? Nereye geleyim? Ne? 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 Kızım sen sabah yemedin mi? Ha? Sabah yemedin mi sen? Yemedin mi sen yemek? Ha? Sen obez mi oldun? Ne? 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 Oh, çok... Bu 28 Mayıs seçimleri ne olacak? Hadi anlat biraz. Ha? Kim kazanacak? Cevap vermiyorsun. Ah bak politik oldun. Sen de. Balkon konuşması yapmıyor musun şimdi? Kızım. Mama istiyor musun? Hı? Evet de vereceğim. Mama istiyor mu kız? Ne? Mama de. Bugün dilini yuttun. Mahvettiniz duvarımı. Ne?